Alright, so buenas tardes mga partners, diato na li. So right now, taki kami ara na Rizal Shrine, no? Akinadapitan. Together with me, Sir Ian Chong, and of course, Sir Kevin, and of course, Sir Clinton. Ang nuevo recruit diamon. And of course. And of course, diamon Barkada Karnal, El Primo Karnal, Oo. Member del diaton, Si Bro Rizal. Si Bro Jose. Si Bro Jose. Of course, no, si Ken Cornelianda, Si Bro Pio. Bro Pio, Valen, Si Bro Pio. Okay. So sila sino? So ara anda kita na pasas de klase aki. So pwede kita ramira kilaya el mga kasa aki. Oo, kosa tabla aki na kasa no. Kosa listo deste. Anyone? Ay, talya oh. So este el talya masila casa cuadrada. So taki kumigo hunto kana Ma'am Liz. Hi! Opo, si Ma'am Chona over there. And of course, Ma'am Ana taking a picture. And Ma'am Joanne. And of course, Sir Alpin. Alright, so more or less, nasa 18 ata kami, 19, Yandaki. From Memco Ayala Branch. Okay, so this is my second time para bisita aki. Makatriste lang pensa kay some of mga dapat era highlighted ara on the Pasyaki. Sir Raule, no pwede kami entra. I don't know lang causal behind reason. For those carry andaki, they need ano to show the vaccine card no or vaccinated card na para pwede oses entraki. So how's the experience my friend? The experience was great. And Why? the great is our experience. Very well said, candidate number 1. Let's proceed now to Sir Kevin Joseph Ho, candidate number 2. Sir Kev, ko sa to pwede habla na busy dito yung ara na Rizal Shrine. Ben bale el ambiente, ben fresco. Very good. So, doing great. Oh, so Bale, bale. So, ara po wag Italia subi. Po sa wag Italia malya. Ha? Onde ya? Tilapia. Onde Sir Ronnie? Oo, later ya. Biradal ya. And of course, tagitambien de mga ano, Veterans Branch. Punto ka namon. Sir Maynard in the house. Of course, Sir Jonil, no? So, videos te mga sir. Oo, lagi nga na itamang doon na Bato ng Retiro. Kosas talama, bato ng mi retiro. Right. ¿Qué tal Sir John aquí? Cosa tu puede hablar? Nito kayo. Bonito. Sir Maynard, cosa tu puede hablar Sir May? Actually, estabe con mio primo si Rizal. Punto kami ano. Si Oh, tatene con el lastima di su, actually lesti di su quanto. Na tiempo di amon. Tiempo de ustedes. Pero tama, nandiyan mong casa aki. Si Con di mio good, good. primo si Rizal. Very good. So primo kala di Sir Si, Maynard, si, si Rizal. si. Ben pensa. So si primo dito yo, man primo tayo no di Sir Chong. Ah, si. Kita tabla tayo le primo tayo di suyo. Man primo lang kala ustedes. Primo Carnal. Oh, and of course, Little Johnny. El amon photographer. So, kailangan na kita termina ha, kay mga picture-picture na kayo mga partners. Yan kita na.